Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa i le taeao matagofie o le aso Lua, aso 21 o Novema 2023, ua faaopoopo e le Atua i le soifua tului o le mamalu o so tatou atunuu, sui susuga i auauna totofi a le Atua ma nai o latou faletua i so o se fata tapuai, ia aemaise foi le paia o Samoa i tupu ma ee, le ao sinasina si o tatou atunuu i nai tama ma tinā matutua. Viia ma saga faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua ona o le soifua tului, faaopoopoina pea aso o le soifua o le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise foi o matou tagata, ia aemaise o le malosi e auauai mai i lea aso ma lea aso ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai i aso uma. I le agaga faaaloalo la e faafeiloai atu ai i susuga i auauna tofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Marcus Hazelman, Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, lau Susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa o Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lama o Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma Victoria, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, le Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli, pea foi Pastor Ainuu Muliagaavi'i Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laonamutasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa, Lupesoliai Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau a Tagata Samoa. Momoli foi le faamalo ma le faafetai le maleifua mai o lagolago uma le HRPP, faafetai foi lagolago malosi i polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Vuti Salele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele po o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua, Susuga ia Sua Vivian Biffin Tufele, good morning. Tatou sponsor malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo, good morning or good afternoon. Le o oe ma le soifua malolo, o oe ma lou soifua maloloina, le Afioga i le Alii Fomai, le fetalaiga ia Dr. Leausa Toleafoa Take Naseri ma le faletua, good morning. Le maleifua mai o le ao sinasina o le atunuu i lenei taeao fou, malo le tatalo, malo le tapuai, malo foi le onosai i le soifua matua, feagai pea ma outou i le aso ma le aso. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Paul Lepatuu ma Viena, Vui Nikolau Ofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Nanai Faumuina o le ana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalavaau, Talofa Asovale, Tiotio i Nuuese Paula Banks, Selina Alina Hill, Elisapeta Masning, Maria Akiau, Sinalei Burton, Tuala Maria Blakelock, malo lava le soifua manuia ia te oe tinā matua Tuala, aemaise foi Pepe Siitia Epa ma Galuafi Saufoi, Eseta Tamala, Galuloto Matagi, malo lava faafetai le tatalo. Faafetai foi tapuai ia te outou a tinā matutua o le tatou polokalame, tou silasila foi i le malosi mai o le Taitai Sili, ia ona o le malosi o le tou tatalo ma tou tuuina atu lea tama aoga i totonu o le tatou atunuu i le Atua, ua le malosi foai pea, malo le fai o le tatalo ia te outou matua matutua. Maasili Fiti Fulisia i Nuuetele Ili Faasootau ma Matau, good morning. Gafopula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana, le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu le Alamisa, le tama matua ia Tapuai le Fau ma Pepa, talofa Pepa. Susuga ia Toalima Pope ma le nofo a alo, Susuga ia Felise Tautolo ma le nofo a alo, ma le faletua aemaise foi le nofo a alo. Faamanuia le Atua i le pisinisi, pea foi Laufili Arona Faigafa ma le faletua. Good morning Laufili. Papaolii Paulo Ioane ma le tausia Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma lua Timu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, le Musu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, le fetalaiga ia, le afioga ia Lolo Matauama Pauli Uliui ma le faletua ia Gafo Sefulu, good morning. Susuga ia Paliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Faanaea Upu o le Vavau Aii ma Faamalu, Mati Malaga o Ma, le tama matua ia Seiuli Alii Lagolago, good morning Seiuli Alii, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Tama matua ia Saipele Kome ma Anofale, pea foi le afioga ia Tuala Taouma le Lua Alesio Mulipola, good morning. Silia Laei Okene ma Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, good morning. Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Tauetia Taafuasua ma Roini, RJS, Stevie Upati, Ross Tuile Tufuga, Vaitovi Filemoni ma le faletua King Solomona, Solomona, Vita Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe, talofa Taufaiula, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma Diane, good morning Diane. Aemaise foi le fetalaiga ia Tupai Faasalafa Tapua'i Kuka, le tausi ma le aiga alii, good morning. Mafutaga nai tinā ia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, manuia galuega o lenei taeao Maumau. Atalina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, Toa Mataio Onosai Tuufaanatu, Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Kritel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati, manuia lava lenei aso i galuega fai ia te outou tinā feoloolo ma tinā laiti. Faafetai tele lava i le tou lagolago malosi, le afioga i le Taitai Sili i so o se mea, aemaise foi tatou polokalame nei. Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, good morning. Petronia Salele, Veni Kuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue Finau Moni, aemaise foi le afioga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, good morning. Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai talofa, Tauafesili Amituanai, Malisi Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Maraea. Peretiso Moevao, good morning. Susuga ia Falealii o Tumua Vilianau, Fetalaiga ia Levave ma Monica Pale Smith, Waina, Waina Afuvai Faavavau, Afa Malau Brown, Susuga ia Vaea ma Janet Lang Sui, good morning. Faanaea Tiatia Savaliga ma le faletua, Amata Fai a Vito Iosefo ma le faletua, Motosagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau ma Berenice, Talofa Fanua Fou Maulalo ma Turo Maulalo, Manualii Aso Fa, Tauvarivo Pitone, po o a mai lou soifua matua Pitone, alofa tele atu le tatou polokalame mo oe le tama matua. Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi, Taatiti Moki, a le afioga foi ia Tauvao Mokisiota, a Tuifaasina Broken Tauvao Hiro, good morning, Piuiva Faigafa Miss Kay Eneliko ma Ana Vaosa, Alofi Posia Moape i lua ma le tausi a Rosita, good morning, Matafeo Ramota Hilton, Laina Leata Tipi, Malia Nive Eti, le Tina ia Uliuli Tavai ma le aiga, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania, Fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, good morning, Niumalekauge Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, Valai Felise Ioane ma le aiga Alii, good morning, ia aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, Fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugata le tau, le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma Lomiga, Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo, ia aemaise le manuia galuega o lenei aso. Tapuaiga a le Afioga i le Sao ia Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki. Le fetalaiga ia Samau Leatigagaeono Soli Tamalii Timani Samau, le tausi ma le aiga Alii manuia lenei aso i tiute fai, aemaise foi faamanuia le Atua i pisinisi, mafuta mai o le mamalu o so tatou atunuu i luga o upega tafailagi. Faafetai foi le fiafia e avea lenei polokalame maua ata faasolo, luga o le matou api o foliga ma luga o le YouTube. Good morning Sitivi Iupati, faafetai le mafuta mai. Pea foi Lori Perry Ariel, faafetai tele. Tiosa Faatonu Niumata, Toa Mataio, Tevita Levi, faamanuia le Atua lenei aso, faafetai. Talofa Tauofe Tagaloa Tamua, malo lava le soifua manuia, faamanuia foi le Atua lenei aso mo oulua ma nofo a alo. Vou and Stuki, good morning, faafetai lava. Pea foi ia Vaisa Tuisauta, lea foi ua mafuta mai, faafetai tele lava le mafuta mai. Paino Faasavalu, faafetai tele, faapea foi ia Cecilia Luamanuvae. Sinalei Burton, faafetai tele lava i le faafeiloai mai i lenei taeao i lau Afioga Tuifaasisina Perkins Tauvaohilo. Ia faamanuia foi le Atua i faiva ma tiute o lenei aso. Matou autusitusi lea ua mafai ona mafuta mai i lenei taimi, luga o api o foliga. Ia viia le Atua, faafetai foi ua le o toe tele foi ni aso o totoe, faaumaina foi lenei tausaga, ae malo lava le folau manuia ia te outou uma. Patopato, tolu fua patopato lea ua mafuta mai, aemaise foi my best, Josa Leau, faamanuia le Atua. A o le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te faafetaia ai pea, saga faamanuina ma faateleina le viiga o le Atua, ia ona o lana tausiga mo tatou, pe a toe tepa i tua mai lena Ianuari seia oo mai i lenei Novema, se alofa ina a tele o le alofa o Tamā mo tatou o lana fanau. Ia a o tatou foi lava, aemaise lava au oka tele le faalogotā, ae viia faafetai le Atua i lona alofa e mulimuli mai pea i aso uma ma aso uma. Mike. Thank. 4 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua, saunia e le aufaipese a Katoliko mai Fasitootai pei ona outou faafogafoga mai ai i o latou siufofoga matagofie. Ia viia le Alii ona o ona viiga i lenei taeao matagofie e tau faanofo filemu ai foi le maleifua mai o le atunuu i lenei taeao matagofie. Ia, a o tatou te le i o atu foi mo le malu taeao pei ona masani ai, e le tuua lava le agaga faaaloalo, ia aemaise foi o le asiasi atu ia te outou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i totonu o so o se maota gasegase, fea lava o e mafuta mai ai ma e maua mai ai polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Matou te fiafia e ta atu se viiga o le Atua, faamalosiau pea aua lou feagai ai ia ma le faataotolia i apulupulusia o tofaga. Faamanuia le Atua mo outou uma, aemaise foi totonu o maota ma laoa, totonu o maota o lo o tausi ai le soifua o le mamalu o le atunuu. Faamanuia le Atua mo outou tama, tina, o uso ma tuagane se i oo lava i nai fanau. O le alu o le mai, ia e le faailogaina lava se tagata, ia ae tatou faamoemoe pea i le alofa o le Atua e aumai lana faamalologa i aao o alii ma tamaitai tausi soifua, ia vave mai se taimi e malosi ai ma toe maua le fiafia ma le olioli atoatoa mai le Atua. Ia onosai foi, tiga o le tino o lo o feagai ai pea i outou taotoga tiga, aemaise foi le soifua matua o le mamalu o le atunuu, o e ua pasi atu ma le 70 tausaga le matutua. Amuia foi outou, e talitonu foi i le tiga o le soifua matua, ia ae faafetai lava i le Atua ona o le soifua tului ma faaopoopoina pea aso o lo outou soifua e mafuta ai ia ma alo ma fanau aemaise o nai aiga. Faia pea le alofa faifaipea e pei ona amata mai ai laiti ia te outou matua. Faamanuia le Atua. Ia o le pese la lea mo outou uma, liliu mai o le tatou malu taeao. There are some things I may not know. There are some places I cannot go. But I am sure of this one thing, my God is real, for I can. 12 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga na o le Atua momoli atu ai alofaaga mo outou uma o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, tapenaina e le Ekalesia Aso Fitu mai le afioaga o Fale, o afioaga o Fasitootai. Ia, ua tatou faafogafoga uma i Fasitootai i lenei foi taeao matagofie i o latou siufofoga. Ia, viia le Atua, lea foi ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga foi o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu. Ia malo lava le soifua manuia i lenei taeao Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao matagofie NU. Faatulou atu foi i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le tatou mafutaga. Ia, le manatu maualuga lena, maualuga pea le alofa ma le agalelei o le Atua ia i tatou uma lava, tama ma tina matutua, uso ma tuafafine ia Keriso i lenei taeao. Ia, o le agaga lena, lena e taua nei le viiga o le Atua sa lagiina e le aufaipese i le Ekalesia Aso Fitu mai Fasitoouta, ia, faapena foi le aufaipese a le Ekalesia Katoliko mai Fasitoouta. Ia, lea foi ou te nofonofo atu foi i le isi Fasitoouta, ia ou te iloa ua Fasitoouta uma lenei taeao Ainuu ma le faaaloalo lava. Ia, malo, ae pe malosi ai lava le itu salega. Ia, e le o se tala foi lena Levana, le faafofoga a le mamalu o le atunuu. Fai atu na sau le pese muamua o le Ekalesia Fena le Aso Fitu mai Fasitoouta, lo suiga i le fetalaiga foi o le Falefitu po o le susuga ia Seiuli, a Fena le Sila Kuli. Ia, o le pese lea na na usu e le Fena le Falefitu mai Fasitoouta, ia toe sau foi le isi pese lea, ia, toe usu mai foi e le Ekalesia Katoliko mai Fasitoouta. Ia, lea foi ou te nofonofo atu foi i le Fasitoouta, ia ua Fasitoouta loaloa lenei taeao. Te le iloa la po o fea mea oso mai salega lena e te taua. Ia, aua foi, na amata o tautala salega, lea lava e tautala. Ia, lelei, malo E ia oe. mulimuli mai viiga o le Atua ua leva ona. Ia, ae faaviia le Atua, ia o fiafiaga lava foi o lenei taeao matagofie ua tatou toe feiloai ma le tatou au aiga. Ae Toleafoa, ia manuia le malu taeao, a faasolosolo foi tatou polokalame mo pei ona masani ai. Faafetai Nu'u mo le avanoa taua, a pe se foi faatino ai foi lenei vaega taua o le le tatou malu faaleagaga i lenei taeao matagofie tama ma tina. Ia o le aso lenei le aso Lua, le aso 21 o Novema, ia le 2023, ia e faamau ai foi lenei malu faaleagaga i lenei taeao, ia aua foi le nofo filemu o tama ma tina matutua i le latou aso faasolosolo, ia aumai foi toe faalogologo ai i le upu ma le Afioga Paia a le Atua. Ou te toe faatalofa atu i le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai, le soifua maua ma le lagimaina ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou tusi faitau mo lenei taeao mo mai lea le Iakopo e 4, a lona fuaiupu e 13 faagata mai i le 17. Faamolemole Ainuu pe mafai ona e fofogaina le Afioga Paia a le Atua. Faauta mai ia, o outou o e fai ane, o le asō po o taeao tatou te o atu ai i lea aai, po o lea tasi aai, ma nonofo ai i le tausaga e tasi, ma faatau ma maua ai oloa. Ae e le iloa e outou se mea e tupu a taeao, auā pe a, auā pe se a lo outou ola, o le puao lava lea, ua aliali mai se ituaso itiiti ona mou ai lea. Ae e tatau ona outou faapea, A finagalo i ai le Alii, tou te ola ai, a, tatou te ola ai, ma tatou faia lea mea ma lea mea. A o lenei, ua outou mitamita iā outou upu faamaualuga, e leaga le mitamita faapena uma lava. O lenei, o le ua iloa e fai le mea lelei, fai le mea lelei ae le faia, o le agasala lea ia te ia. Faamolemole ou te toe faitau mai le fuaiupu e 14 faamolemole. 14. I le fuaiupu 14. A e le iloa e outou se mea e tupu a taeao, auā pe se a lo outou ola, o le puao lava lea ua aliali mai i se ituaso itiiti ona mou ai lea. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga o faafofoga Lana nuu i lenei taeao. O le tatou manatu autu po o le manatu aoao po o se aoao manogi mai le Afioga Paia a le Atua, lea na tatou faalogo ai, o lo o i ai le agaga e faapea e puupuu ma saasaa le tatou olaga lea tatou te ola ai. E puupuu ma saasaa. O le puupuu ma saasaa o le olaga lea na faitauina mai le Afioga Paia a le Atua i le fuaiupu lena 14, o lo o tele lava se feau taua mo i tatou i lenei taeao. Afai la e puupuu ma saasaa le olaga lea tatou te ola ai, le a se mea e fanau mai ai se lagona ma se manatu ia i tatou? Ia e tele lava ia manatu. Ioe, ae ua ou filifilia le lagona lea, tatou toe manatu ai pea o lou olaga. Afai fai mai lenei taeao e puupuu ma saasaa le olaga o lo o tatou ola ai, pe tusa ai ma le tatou tusi faitau, ia taita lava ia, a faapea o lo o faaletonu lou olaga, faafou lou olaga. Afai e puupuu, lona uiga e le umi le soifuaga lea tatou te ola ai. Faapea lava tatou ia tatou te ola e faavavau, o manatu lava na o tagata e le, e latou te le manatuaina e i ai le ola e faavavau. Toatele lava o tatou o lo o ola e le iloa le taimi e valaau mai ai le Atua. Ma e puupuu lava le olaga lea tatou te ola ai, le faatusaina pei o le fuga laau e uma atu lava le aso ma uma atu. Le faatusaina ai se lalelei o se isi. Ioe, matala mai le amataga o le aso, le taeao, ae oo i le afiafi ua magumagu. Ia vaai la ia, o le faamanatu lena mo tatou tama ma tina matutua, ia ua umi le tou ola ma le tou soifua. A o lea ua aoaoina mai tatou i le puupuu ma saasaa o le olaga. O le feau la mo tatou finale, o le faafouina o tatou olaga. Afai o lo o tatou ola pea i le olaga tuai, ia, manatua e puupuu ma saasaa le soifuaga lea tatou te ola ai. O le taimi e tatau ai loa ona faafouina lou olaga. O le fesili, o le a la se taua o le toe faafouina o lou olaga? O lona uiga, o lea e te soifua i se olaga tuai, a ua e manao nei e fai sina suiga, pe fai nai suiga tetele o lou olaga. Muamua, lona uiga ua fia faafou le tulaga o lou soifua maloloina. E tatau ona e faamaoni e tausi lou soifua maloloina e ala i le lava o lou malologa. Faamaoni e inu ia fualaau lea na avatu e le fomai mo a tatou mai ma gasegase tumau o le tino. Lua, ia, suia le mausa o le tafaovale ma le auai i mea faatosina o lenei lalolagi. A faapea o tatou e fiafia tele e o i fale foi nei e popo ai masini ma fale foi nei e faaalu ai le faaalu ai lou tamaoaiga, ae tele mea e tatau ona faafou o lou aiga. Ia, ua aoao mai tatou, nai mea laiti na e tatau foi ona suia. Suia se mea e sili atu ona lelei. Suia lou fefevale, ioe, toatele o tatou e fefevale. Suia lou le mautonu i taimi e osofai ai oe le fili. Tatou e osofai loa le fili, ita loa. Le ita lena e te alu atu loa fai ni mea e le tatau ona faia. O le fili lena e osofai mai, e tatau foi ona suia lena vaega. Pei o faaosoosoga, aemaise lava faaosoosoga foi nei ua amata ona e le mafai ona teena. lea e tutupu i totonu o aiga, totonu o fale faigaluega. O nai mea uma na e faaataata mai ai se suiga na o talanoa mai ai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao mo tatou se feau e taulogologo e puupuu ma saasao o tatou taimi. Tumau ai pea lea o le fesili lena ia i tatou, aisea la le mea tatou te manao e sui o tatou olaga? Pei o se tagata ua toe taumafai e toe tusi lana talaaga. Aua ua toatele o tatou ma tatou talaaga, ua matua tele le faaletonu. Ioe, ia, e lea ua tatou toe taumafai e toe tusi. Pei e foliga mai o le talaaga o lou olaga e matua leaga lava, a ua e manao e toe faalelei ma toe tusi faalelei lou talaaga. Manatua foi le isi aso sa tatou faasoa ai foi, ia, aemaise lava matou nei o talavou, faasolosolo ina matutua, o oe o le tusi a lou tama po o lou tinā. O a uma ni mea e tatou te faia pe te faia, o le fesili muamua lava a tagata, aemaise a tagata tatou atunuu o Samoa, se atalii o ai? A o se tama a ai? Ioe, o le fesili na e fesili ai pe a faapea ua fai e se isi se mea le lelei, e fesili ai tagata, tai pei foi o mea ia e tupu mai totonu o si o tatou atunuu. Le molimau o le atalii lea ia Sam lea e sue e leoleo. O le fesili lena a tagata, a o se atalii o ai? A o se tama a ai? Ia tau le igoa o le aiga, tau le igoa o le alaalafaga, tau le igoa o le... O le talaaga lena o lena tagata. O le talaaga lena o lo o faapena ona aoao manogi ma lenei taeao, sui, sui, toe tusi lou talaaga, aua e puupuu le olaga. E faapea la tagata nei, ai a ola pea latou. Leai. Lea tatou te iloa le matautia o le tulaga o lo o i ai i le taimi lenei. Ioe, mea tau tupe, o faaosoosoga ua le mafai ona taofia. Ae manaia le agaga a le Atua i lenei taeao e ala mai i Lana Afioga, tatou faitauina, e faamanatu mai i tatou o a uma a tatou mea o lo o fai, e puupuu. Le iloa po o taeao e aami ai, po o talaatu a taeao, po o lea vaiaso. Tatou te le iloa, ae ao ona tatou tapena mo se suiga lelei, se suiga fou, toe tusi lou talaaga. O le mea lena o lo o tupu i le tatou olaga ma le soifuaga lenei lea tatou te feola ai e oo mai lava i le aso lenei. Ua e fiu la e taumafai e sui, pei e foliga mai ua le mafai. O le tasi lena faafitauli. Ua e manao e sui. Ioe. A o le faalavelave, ua e ula ma e ofu i mea leaga o le olaga. Ua le mafai ona aveese. O le a la le mea e tatau ona fai? E oo foi i le aposetolo Nuese, pei ona tatou talanoa foi ia Paulo, fai mai le aposetolo ia Paulo i le Roma e 7 lona fuaiupu 15, Ou te le malamalama ia te au lava, auā ou te manao e fai le mea sao, ae ou te le faia, ae ou te faia le mea ou te inoino ai. Lona uiga, matua tele lava le fenumiai lea i ai i le olaga ma le soifuaga lea i ai tatou. Ua e manao e te sui, a ua le mafai ona sui. Ia, pei o nai tulaga na e tau faaataata atu ai le tatou faasoa ma le tatou malu faaleagaga i lenei taeao tama ma tina matutua. Amuia outou, ua leva ona sui outou olaga. A o matou nei le autalavou ma le aufikivale, nei tau isi ua mafai ona sui, a o isi o lo o saili pe pe faafefea ona sui. Ua leva ona sue ia le pagota lea o Sam. Le a ua le maua ai? ua le mafai ona sui. Leva na sue nei mau mea, la e mau atu ai, ua le mafai ona sui. Tatou atunuu, ua le mafai ona toe sui mai le tatou soli faavae, soli tulafono, tinā na fai mai le tulafono, fai mai faamasino mai fafo, e soli faavae, soli tulafono, o le a le mea ua tupu? Ua le mafai ona sui. A o le taeao nei, aoao mai ai i tatou i lenei taeao, e puupuu le olaga, e puupuu le aso. Taeao, afiafi. A lea ua tatou vaai atu nei, ua le mafai ona sui. Aisea? E manaia tele le, le finagalo lea le aposetolo ia Paulo, e tatou te maua ai le auala e mafai ai ona faafou ma sui o tatou olaga. E oo lava i auauna a le Atua, o tupu ai le faafitauli lea. E oo i le tatou faavae fai mai e faavae i le Atua Samoa, o tupu ai le faafitauli, ua le mafai ona sui. E masani lava ona faapea mai faifeau i le muagagana lea, o le mea e gata ai le poto o le tagata, o i ina e amata ai le silafia e le Atua i mea uma o lenei lalolagi. Ia, ua tatou iloa le faamanatu o auauna a le Atua pe a fai o latou lauga. O ai lava le mea e oo i le atamai o le lalolagi nei, o na e amata ai le silafia ma le iloa o le Atua mea uma lava. Aua o Ia na foafoaina mea uma, o Ia na faia mea uma, mea ua vaaia ma mea le vaaia. Lea la ua tatou vaavaai i le faafitauli tele o lo o tupu mai nei, fia suia. Ua fia suia mai le tatou soli faavae ma le soli tulafono i le tatou savavali i le faavae, toe savavali i le tulafono. O le mea lena o lo o fia suia mai. A o le a le mea ua tupu? Ua le mafai. A o lea ua lapatai mai e tatou, e puupuu le tatou ola. Talofa e i e o le a mavae atu lenei soifuaga ae le i mafai ona sui. Tagata uma lava o aafia i nei ituaiga mea faapenei ae le mafai ona sui. Talofa e. Ua tatou iloa lelei le taunuuga o Seoli po o le ola e faavavau. E le o se tau faafefe la, a o se faamanatu mai a le Atua e ala mai Lana Afioga Paia ia i tatou tamā ma tinā, ia malosi pea le tatou tatalo uunai. Ia mafai ona sui e sefe mai ai le toatele o tagata ua afaina ona ua le mafai ona suia. Na o le Atua la mafai ona suia. Faafefea? Faafefea ona sui e le Atua? O le laasaga muamua lava e tatau ona tatou faia, o le tatou malamalama lea i le finagalo paia a le Atua. Pau lava lena le auala. Ana malamalama tatou i le finagalo paia a le Atua, ua mafai ona sui. Na ona tatou tautatala ai ma faaleo i taimi uma, a ua le mafai ona sui. Aisea? E oo lava i le aufailotu, ua le mafai lava ona sui. Matautia le upu a le Alii, matautia le agaga o le Atua, matautia mea e faia e le Atua. O le mea sili ona faigofie, a ua le mafai ona sui. Nei la taeao, o lo o lapatai mai ai le laasaga muamua, ia tatou malamalama i le Atua, malamalama i Lana finagalo paia, malamalama i le Tusi Paia. O sootaga ia o oe ma le Atua, o le Afioga Paia a le Atua, e ala i lau tatalo, ona faaali mai lea o le Atua i mea e tatau ona fai ma musumusu mai Lana Agaga Paia e ala i miti, e ala i faaaliga, e ala i mafaufauga. Ae peitai, o lea ua pologa le tatou atunuu, ua le mafai ona sui. O lona uiga, e le finagalo le Atua e te pau atu le malaia ma e toilalo i le agasala o lenei soifuaga. E ese le lelei o le Atua. faitau le Afioga Paia a le Atua, o lo o aumai ai tele o feau mo i tatou. Le isi mea e tatau ona tatou iloaina, o le fuafuaga a le Atua ia te oe ma au, o le matuā maualuga lava ma silisili i taimi uma. Tiga na tatou faaletonu, ae tumau le alofa o le Atua ia i tatou. Maualuluga ia o ana tapenaga mo le tagata. A o le a se tatou tapenaga mo le Atua? O lea lava e pese mai ai le Salamo e 18 le fuaiupu e 30, e lelei atoatoa le ala o le Atua. E moni lava folafolaga uma a Ieova. Ma e oo lava i mea uma nei e uma uma ona faatulaga tapenaga mo le Atua mo i tatou e faamanatu ia tatou e lelei atoatoa ala o le Atua. O mea uma e faia e le Atua e lelei. E moni uma ana folafolaga. O le pese lena a Solomona, 18 le fuaiupu 30 lena e faamauina ai. E alofa o ia ia te oe, ma o le mafuaaga lea e finagalo ai o ia le mea e sili mo oe. O le a le mea e sili mo oe? Suia nei. Tusa pe faapea mai e le mafai na suia, e mafai na suia e le Atua. Ia, na tatou vaavaai ai, pau le mea ia mafai na suia lou olaga mai le leaga i le lelei, ae le i valaau mai le Atua ia te oe ma au. O lou taumafai la e suia lou olaga tuai i se olaga fou, e tatau lava ona faatino i le taimi nei, se taimi vave. Aisea? Aisea mea le tuu mai se i faatino lea tausaga po o lea masina po o fai mai, faatino loa i le taimi lenei. Pe afai o lo o e taumafai, pe afai o lo o e ola i le soli faavae, soli tulafono. Silafia e le Atua lou naunau e fai le mea sao. E i ai la le tatou tusi faitau i lenei taeao, Iakopo e 4 lona fuaiupu 14, O lou olaga e pei o le puao o le taeao, ua toe itiiti ona mavae atu lea. Mai ai le faatusaina o tatou, mai lava le taeao, ae oo le afiafi, ua, ua uma. A liuliu la se isi faaupuga, e lē faatali le taimi a le Atua. O lona uiga, o le olaga lea tatou te ola ma soifua ai, e puupuu ma sasaa. O le a la le feau taua lea e taumafai le Afioga Paia a le Atua e tau faamatalaina mo tatou i lenei taeao? Muamua, o lo o faamanatu mai ia i tatou e lē faatali le taimi. O lou olaga e pei o le puao o le taeao, ua toe itiiti ona mavae atu lea. Lona uiga, e a tatou te feola, te le iloa, le iloa po mafaufau lava tagata ia. E mafai e le Atua ona suia lou olaga i le lelei. Afai o le a e saili i le Atua i le taimi nei, e suia lou olaga, o le a suia ma faataunuu e le Atua. Na fetalai Iesu, o le mea moni ou te fai atu ia te outou, o i latou e faalogo i lau upu ma talitonu i le Atua na auina mai au, ua ia i latou le ola e faavavau, e lē faasalaina lava i latou mo a latou agasala, a ua latou o atu nai le oti i le ola. Na ina le tatou tusi faitau lena o le Ioane e 5 lona fuaiupu 24. O le finagalo lena o le Atua mo i tatou i lenei taeao. Ia tatou latalata ma pipii atu ia te Ia i aso uma o lenei olaga. O ana fuafuaga sili ma ana tapenaga mo i tatou o lo o faatalitali mai. Talofa i le Atua ma lana tapenaga. Faatali mai lava mo tatou. A o le mea e silisili ona taua, o le taunuuga o nei mea uma. O le a le taunuuga? O lou alu i Seoli, po lou alu i le ola e faavavau. Manaia ia o le taunuuga. Ioe, o lou alu i Seoli, po o lou alu e faavavau. A o le finagalo la o le Atua mo i tatou i lenei taeao, e laveai ma faasaoloto mai oe i le agasala. Le a le agasala lea? O le soli i le faavae, o le soli i le Tulafono, lea e savavali ai si o tatou atunuu. Talofa e i le Atua, a o lo o manao lava le Atua e laveai i tatou. Manaomia le tatalo, tama ma tina matua, a ia e ola ma i le ola e faavavau ma faatasi ma Ia i le lagi i luga. O le finagalo lena o le Atua, manao e tatou ola faatasi ma Ia i le olaga e faavavau, faatasi ma Ia i le lagi i luga. Ia, o le tatou malu faaleagaga lena, tatou tatalo mo si o tatou atunuu, lea ua tatou vaai e puupuu ma saasaa ia tatou taimi e le valaau mai le Atua, o lo o e tatalo aua le faasaolotoina mai o tatou atunuu mai le faigamalo agasala. Faafetai lava i nuu mo le avanoa, alofagia e le Atua lana upu, faamalamalama atili ai i tatou a o tatou faagasolo ai ma tatou savali i le ala o le faamoemoe, le sailiga o le amiotonu, aua le manuia o so tatou alo ma fanau mo le lumanai i totonu o Samoa. Faafetai lava. Malo. Lo i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le tatou malu taeao i lenei taeao. Loa logo faatutuila foi faafofogaaga a le atunuu ia o e talatala, ia aua le finagalo paia o le Atua ina ia tatou faatasi maia i le ola e faavavau. Faamanuia le Atua Toleafoa, maua pea lou soifua maloloina ma le malosi, ia aua le tatou upu folafola o lenei taeao. Ia, faataunuuina ai foi lea vaega o le polokalame o le malu taeao mo nai tama ma tina matua. Mike, ia aumai se viiga o le Atua e salani ai foi lana Afioga na tatou faafogafoga ai, ia a o le a alu atu agai Samoa le tatou valaau, aua foi tatou tala mai Samoa. Ou te lagona mai le taele o lou fatu Ni leo o musumusu mai ia te au Ni upu o te le malamalama ai Mauiga loloto ua faanenefu mai Valaau mai o te soso atu Ma ia ou lafa i nā mea uma Valaau mai pea o te savali A o lafo ia tau le afiafi Ona o tuʻu ai lea lou vaa Ma upega fagota i le matafaga Tuʻutuʻu lou loto i le loloto Iesu e toe fai tasi au mou soo. Ou te iloa i oʻu manatunatuga Pe a e faato mai timuga Paʻi malu mai oʻu aso uma Faafiafia mai pe a o manua Ma o te toe fia loa tasi lava Ma mautinoa i oʻu mafaufauga Le siufofoga matagofie o le tamaitai, foi le, le tamaitai o Matile mai le Ekalesia a Katoliko i le Palisi, pei ona outou faafogafoga mai ai, ia, tuu mea uma, ia, ae fai i tatou ma soo o Iesu, pei ona manaia ai foi upu o le pese, ia, aemaise foi ia le tatou malu taeao nei taeao. Ia, o le tatou, a tatou te le i o atu foi i le ataata noa a le Tesa, ia, o le o le masina foi nei, ia, o le tatou faigameaalofa mo le afioga i le Polofesa, ia, Dr. Afualo Luagalau Faletauloa, Fale Faletauloa Manu Woods Alele, ia, aua foi le tatou mafutaga mai le tausaga atoa. Ia, o le masina la lenei e talo atu ai foi i tatou paaga uma o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, e tou te alofa mai foi i le tatou faigameaalofa ma le afioga i le Polofesa. Ia, lea la amata atu e le Maota Samoa tatou ofisa nei i le $500. Ia, na o le lua foi lava nai vaiaso lea o le a saili ai se tatou meaalofa mo le afioga i le Polofesa, ia, aua foi ia le tatou feiloaiga ma tatou lana tautua mai ia tatou i lenei foi tausaga atoa. O le a lava sina seleni o le a tatou tauaao i ai, ia, o le a tauaao i ai le mamalu o le tatou aiga, ia, pau foi o le mea ua oo i ai le mafai o tatou. Lea la amataina i le tatou $500. Mo outou ia i Samoa, ou te talitonu e faigata ona maua ni outou seleni. Ia, e le o le avanoa lelei lea ia te outou tou te faatalitali mai ai, pe a afio atu foi ia le, ia le MP lea ia Laauli o Leuatea Smith, a, ia aua o ia lea lea na aumai i le nusipepa i le Observer i le vaiaso na tea nei, ia lea ua uma ona totogi lana aitalafu e 10 miliona, 10 miliona. Ia o outou la na tou te faafogafoga mai i Samoa e lavea ai foi ma le ataata noa le tesa, ia o ifo i ai e fai ai ni kou loan. Se o le kou faikakala ia, kou ke manao lava e kau atu le igoa o le MP. Ia, o le MP malosi la lena. O se mea ua ese lenei mea. E le i atoa ni 3 tausaga, ia avatu ia le ukafaga Rambo. Ia alu atu ia le ia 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 masini lapopoa ano. Ia ua uma foi ona fai le fale o Isabela. Ia lea foi ua toe totogi le 10 miliona o le aitalafu ua uma totogi, pay off. Ia, lona na sau lea i le tatou, ou te iloa sau nei i California le ataatanoa. A o le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le ataatanoa le Tensar Crichton. Moi. Malo le soifua manuia. Oka, ua, ua e fiafia mai lava. Malo le soifua manuia. Ia, malo foi le tautua atunuu ataatanoa. Ia, ia, e faapena foi ona ou toe faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao, ia aemaise lava lau susuga Anuu, lau Afioga Toleafoa ma le susuga ia Mike, ia ma le paia maualuga o lo tatou atunuu i tupu ma ee, ia le gata i lena o faletua ma tausi, o le saoao, le malosi o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, ia matou te toe faatalofa atu mai Samoa nei, lea ua a pe a nei ma le 7 a vaiaso, ia e le o i ai se tatou tala fou, ia pei lava ona silafia, ia ae o lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua e toe faatalofa atu ai, ia mai lo tatou atunuu o Samoa nei, ia ina ua taunuu mai foi ia le faigamalaga i le fiafia, ia ma le manuia. Faatalofa atu i lenei taeao, o taeao matagofie. O le manaia o lenei taeao ae nuu mai lava i le tea laitiiti o le 6 i le taeao analeila, seia oo mai lava i le taimi lenei, o tu maualuga lava le la, a manaia ia le mafanafana, ia e le gata i lea, ia ua tatou mautinoa lelei ai o lo o soifua lo tatou Matai i le lagi. Lea foi la ua i ai le tatou polokalame i lenei taeao, ia faamalo le soifua ma le lagi e mama i le tatou atunuu, ia aemaise foi a lau susuga Eunu'u, ia ma lau afioga Toleafoa, ia i lenei taeao, ia matou te faatalofa atu, aemaise lava ia le paia maualuga o le tatou atunuu o paaga i lea aso ma lea aso o le tatou polokalame o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ia viia foi le alofa ma le agalelei o le Atua, lea ua tatou toe feiloai i le lagi e mama ma le soifua maua. E le gata i luga o upega tafailagi, ia o le api o foliga ma le YouTube, ia matou te faatalofa atu ia mai Samoa ia i lenei foi aso i le toe amatalia ai o le auaunaga o tatou tala fou i luga o le polokalame o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Soifua manuia a lau susuga Eunu'u ma lau afioga Toleafoa i lenei foi taeao fou, aemaise ai ia le paia maualuga o lo tatou atunuu, ia o lo o mafai pea ona faafogafoga mai ia ma tatou mafuta pea i luga o le polokalame tatou i le gata o le Aso Toonai, ia faapea le Aso Sa, ia aemaise ai foi o le Aso Lua, o le Aso Lulu, ia ma le Aso Tofi, e lo o mafai ai ona tatou mafuta le tatou polokalame. Ae faatalofa atu i lau susuga Eunu'u ma lau afioga Toleafoa i lenei foi taeao matagofie. Ia, tau foi faamalo i le alofa o le Atua, ataatanoa le tesa o le mea sili ma le taua o lea vaavaai atu sulu o tino, ia o lo o maualuga le agalelei o le Atua mo lau afioga le ataatanoa le tesa, ia foi le viiga o le Atua. Ae tatou toe agai i tatou mataupu, ia po o i ai isi foi ni tatou mataupu e fia talanoa muamua, ia a o le i sau le tatou, tatou tala fou, Toleafoa? Ia, o lena ua e saunoa Ainuu, e tusa foi ma le tali atu foi i le afioga i le Atatanoa le Tesa, ia e le agaga maualuga ma le fiafia le loto, ia lea toe faaauau foi le tatou malu faa le taeao, ia le tatou polokalame foi na le taeao, ia pei ona tuua mai le 8 vaiaso, ia lea ua toe tatou toe vaavaai atu sulu o le tino, ia lea ua toe ataata mai le telesa ia ona laufanua, ia o lo o faasalalau sao mai oe i le afioaga o le Tesa i le Pea, i vaega le ao o le Tesa, ia lea lea ua tatou toe mafuta lelei ma le alo o le Tesa, ia ataata noa o le Tesa. Aua lea ua uma ona fai mai ia le hero, o oe o le tausala o le ataata, a, ia a lea la ua fetaui lelei fala lenei taeao, a, fola lenei taeao, ia o le ataata noa o le Tesa, ia lea ua talanoa ma le ata, tamaitai o le ata o le Maota o Samoa o viiga o le Atua. Ia sii lea le viiga i le Atua, faamauina lenei taeao. E le se aka foi o le aoga kalagoaina, o pau lava o lau aka. Leai, o le aka lea e te fai mai ai e le talanoa, o le aka uiga lea o le sai aka, uiga lea le sau pele, a. O le ata lea e talanoa atu ai, ona o lea ua fetaui fola i lenei taeao, lea ua tatou fesagai ma le ataatanoa le tesa, ia aemaise foi le ata o le tamaitai o le Maota, pei ona lausilafia ai, ia ma kekemu ai le tiapolo i lou aka. Ae a, ke le mimita lena mea ua kekemu le tiapolo i lou aka. Ia, malo lava le soifua ataatanoa Tesa. O lea e fina le fesili mai le vasega i ia fina le ia Ainuu, le vasega a Ainuu, mai po o ai le MP lea lea taua ia. Ia o ke le iloa po o ai le MP. A, ia a lea ua taua e le, ou te le iloa po o ai. A, pau le mea lea ou te iloaina, e se 10 miliona tālā, a, ua sau i luga i le newspaper, 10 miliona tālā, a lea tau sue ni miliona a nai nuu ma alaalafaga mai le 3 tausaga lea ua Ka ke ofo atu tanoa te sa, aua ou te le iloa po o ai le suafa o lea MP. Ae ke silafia foi ia Tanoa le Le pese foi lele e masani pese ai tamaiti laiti. MB, MB, malosi, malosi, tu i luga e amo le to'i, sau se manega e taeao o le fasiga povi, sa tapa. Sa tatalo le teine o Hana, O le memu ae le Le tautala. Tautala. Amuia foi lea MP lau Afioga i le ataatanoa le Tusa. Afai o tulaga, afai o tulaga ia o tupe e maua i mea nei, a, aua lea fai mai nei le Afioga i le sui usufono ia Lealailepule, e le taitai oo ni tupe faapea i lea ituaiga, a. Ia, o le faailoga fesili tele o fea mea e aumai ai lea lea Tusa o le MP lea, a, o le igoa e tatau ona faaigoa, o le mala papala. O lea ua leva ona, ua leva ona talatalanoa ma saili le atunuu, a, i le mala lea ua maua, a, le mala papala. Pau la le mea lea tatou te faatali ai, tatou te faatali po o ai le MP lea, a. Pei la o le tulaga lena e tatau lava ona faatauaina i suesuega o mea faapenei, leaga o lea e safa le atunuu ae talatalanoa i le TSA. O lea e safa le atunuu i le taugata o le soifuaga. A, a po o fea mea e sau ai, ia mataulia o lea foi e saili le susuga ia Sam, a, o lea foi e faaleaga i luga o faasalalauga ia leoleo. Ae a tupu mai la se mea faapea, ia, o lea ua saunoa le Afioga i le Taitai Sili, e aumai le pese a le EFKS, e le tupu fua nei mea faapenei. A, e i ai mafuaaga. O lea ua amata ona na liutino mai ia tatalo a tama ma tina matutua o le Maota o Samoa viiga i le Atua, ia ma nisi o lo o tatalo mo le atunuu. Lea ua amata ona tino mai. A, aua e le i faapea na fai atu tatou e o e totogi aitalafu. A, na omai lava latou ia o totogi. Aisea? O auala ia a le Agaga a le Atua e faailoa se mea ua leva ona natia a talanoa le TSA. A, leva ona natia mea nei, ia lea ua faailoa. Aua la ne i tatou faapea tatou te amuamu ai pe tatou te finale, ia tatou vaavaai i le taua. Aua ana leai mea nei, e le maua. A. Ia, lea la tuu atu loa i le itu foi lea o ala o mea, se i suesue, a, leaga o lea e mafatia le atunuu i le taugata o le soifuaga. Ia, a o fea e sau ai, pe afai e faamaonia nei mea, a o fea e sau ai lenei ala, ala tupe tele a talanoa. Ala tupe, ioe. O le pau lava fia iloa e le atunuu. A o auala ia, auala ia tatou te le iloaina fuafuaga mamao a le Atua. Aua e le se, ua fiu e sue mea nei, ua fiu e sue Sam, a. Aisea mea ua fiu ai e sue Sam, mafua mai mea nei o tupe, a. Mafua mai le power. Ia, lea tatou vaavaai. Ioe, o le, o le malu faaleagaga a tama ma tina i lenei taeao a talanoa, e puupuu le olaga. Ioe, e puupuu le olaga. Ia. Ia, le a se tala mai Samoa i lea tulaga a talanoa le TSA? Ia. Ia, malo lava faafetai lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi ainuuu lenei taeao. I le taimi nei, e le i i ai ia se faamaoniaga maumaututu o tala feaveai lea ua i ai i le 10 miliona lea. A o lea ou te matau, o le tele lava o a foi o a foi o saunoaga ma fetalaiga ua maea i ai, i totonu lava ia i Samoa nei, o le taitai o le Minisita o Faatoaga, le afioga foi lea ia le Susuga ia Laauli, lea ua fai mai ua totogi lana, ua maea ona totogi lana loan e a foi, e a foi 10 miliona tālā. E tele lava la fesili o lo o fesiligia, a o tau sailiili mai la le vaega lea, pe moi, pe moi le vaega lea. A, ua leaga lea e le i mamao atu nei lava ou te le i foi mai i Niu Sila. O lea na ou vaai ai foi i le, i le tulaga faapea, e faatolu pe faalima ea ona taofi ia le, ia le, ia le susuga ia Laauli i le malae vaalele i fafo. Faapea foi lea o lea e avatu, o lea e carry atu le le 20,000. Oh, Tai 20,000 tālā. Ia ma, a lea la tatou te iloa lelei lava, e matua sa taputapu i Tulafono a le tatou Malo, faapena foi ma le ma, ma latou o lo o taumafaia ia le ia le ia le tupe a le tatou atunuu, ona ave se se, se, se tupe. Aua o Niu Sila lea tatou te iloa, 10,000 tālā Niu Sila e mafai ona e aveesea mai le mai Niu Sila pe a e malaga. A, Ia, a o, a o, o tatou, si tamai seleni lava foi lea pe na o le 5000 a. A lea ua ou faalogo atu nei, o lea ua sau la le upu faapea, 20,000 taofia le, ia le, le afioga la, le susuga ia Laauli, ona o lea e alu atu ma avatu ia seleni ia e tai 20,000. Tai 20,000 tala. Lea la tatou te iloa lelei lava, e solitulafono, a lea ua faalima. Ia ona ou faapea lea, o matua tele lava la o seleni a le, a le a foi a le, a le faipule lea. A o le, ia na e, fai, na e faapea loa lea, o le a le totogi o le faipule lea i ai i le tausaga? A, pe 120,000 tala i le tausaga, e le o le, e le o le masina. E, na e fesili lea, o fea la mea e aumai ai e foi e, fea la mea e aumai ai e le afioga i le Minisita seleni nei, seleni nei, aua lea e maua atu nei, na o le 120,000 a tālā Samoa lona totogi, a, ae tatou te, ia ua leaga o lea ua faapea ua faapea mai, o tupe a donations o supporters a le, a le a foi a le FAST. A le a la le mea e fealuai ai ma Laauli, e le o ia o le teutupe, a, e le o ia o le teutupe. O le a la le mea e fealuai ai ma Laauli ae alu ma feaveai agai i fafo. O mea uma e faameaalofa mai i supporters mai fafo, e aumai tuu totonu o le bank account a le, a le FAST, ia ona faasoasoa ai lea le Vaega Faaupufai. Ae le o le mea lea e alu atu galu lea o Laauli e ave i fafo. A, pei e tasi lena tulaga foi lea e te mafaufau lelei, e te nofo ma e mafaufau, e faapefea ona fealuai ia le, ia le, ia le Taitaifono o le, o le, o le, o lenei Faalapotopotoga ma feaveai nei mau tupe e ave i fafo. A, that's, a faapea e lima, at 20,000, that's 120,000. Tatou te le iloa la po o ni tupe Samoa po o ni tupe Niu Sila. Ae a tatou iloa o la e alu agai i Niu Sila, e te le alu ma ave ni tupe Samoa aua e le taulia i sa i o i Niu Sila. E alu ma ave tupe Niu Sila, pe o tupe Ausetalia, mea faapena. E, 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 something, e le, e le o, e le o fetaui ia te au ia le, ia le, ia le faaupuga lea. Pau lava lea o le mea lea ou te iloa e au ia, a lima ia faalima na alu faalima na taofia i o i, i atunuu i fafo, ae maua le tai 20,000. Lona uiga, o le tai 20,000 tala, 20,000 tala, lima, faatele i le lima, 120, 100, 100,000 tala. Ia ona e tago loa lea a faapea la ua tupe Niu Sila. So well over 100 po o le 160,000 po o le 170,000 tala lea ua pe a tala i le tala Samoa. Ia o le 160,000 lea e avatu i fafo. Ia o lou na tilotilo i ai i le tulaga lea foi lea o le tele o nei tupe e feaveai. Ae po o saogalemu. Aua o le mea e maua, a iloa nei e tagata foi e tagata faaletonu solitulafono, o lea fe e a foi o le tele lea o tupe lea e feaveai e tagata Samoa e o atu ai i fafo. Ia na tatou iloa loa lea, e ke, ke te tilotilo foi la i le tulaga, 100, a faapea o le tupe lea lea i ai, a, ia e ova mamao atu ma le totogi o le faipule i le, i le a foi i le, e ova mamao atu ma le totogi o le faipule, pei ona ou fai atu, 120,000 tala, a le 160,000 tala lea ua ave tala ave i fafo. Ia, a o le mea e le, e le faatagana i le tatou atunuu, e le faatagaina. Pe o le faipule lava o le Malo i le taimi lenei, e le mafai ona alu ma ave ni tupe faapea i fafo. E le mafai foi ona alu faapea ma ave, ma ave ni tupe i fafo foi lele aveese atu ma Samoa. Tasi lava le authority na o o lava i le, i le a foi le, i le, i le a foi le Matagaluega o Tupe e mafai ai ona ave tupe i fafo. Ae ou te le iloa la pe faafefea, ae a faapea la ua alu le 160,000 lea a tālā po o le tālā Niu Sila, a lea foi la ua toe maua mai, lea ua uma ona totogi le loan e 100 miliona, oi e a foi e 10 miliona tālā, a. O le fesili tele lava la, o fea la mea aumai ai tupe nei? Leaga tatou iloa uma i le faaletonu o le, o le, o le pisinisi a le faipule. Tatou iloa uma lava le, le, le mea lena ona o na foi vaitaimi o le, a, o le, o le, o le, o le tulaga ua, ua, ua tele ia seleni ua alu. A, a o fea la le mea sau ai le 10 miliona lea? A, and ia au a ia, it's something that the central bank o Samoa, tatau ona sau e fai se faamalamalamaga o le mea lea. Pei o le mea lea lea ua i ai, ua mafai ona ave ni tai $20,000 tagata e o ai i fafo. Ia, po o, pe ua mafai ona ave ni loans faapea foi lele e settle ai se aitalafu, a ua matua tele tele. Ae pe i ai foi, ia, atonu e i ai loans e tai 10 miliona, tai 20 miliona, tai 30 miliona. But o assets, you know, o assets a le, a le a foi po o mea totino, o i ina e mafai ai ona, ona fai loans nei tai 10 miliona tālā. Ia o lea na tatou faalogologo uma lava i faatauga masini, faatauga fanua, o mea na sa fai e le Minisita. Ia, a o lea ua tatou vaai atu nei, lea ua pay off. But i le 3 tausaga lea ua tulai mai ai le Malo, a, e, I don't think e i ai se bank e mafai ona loan se tupe faapea, 10 miliona tālā e na o le 3 tausaga. I don't think, I don't ever think e i ai ni terms faapena a le bank. A, e tele, e tele tuufesili o lo o i ai nei i ituaiga mea faapenei e tulai mai totonu o le tatou atunuu. Ma le fesili tele, fea mai ai le tupe? Certainly, e le o le totogi o le alii faipule. A, e le o le totogi o le afioga i le Minisita. Fea mai ai le seleni? Mea, o mea uma lava na e te mafaufau i ai i le tulai mai o seleni tetele faapenei, faapea mai, ia o lea ua uma ona totogi, but it's only 3 years talu ona tulai mai i le tofi, i le tofi o le Minisita o le tatou atunuu. Ia, pei o sina, o te, pei o sina manatu na Toleafoa lea ua ou nofo au ia ma ou mafaufau i ai. E, o, e, e, le, ia mo le vaega foi lele o le, le faia le money laundering, money, ia, money laundering. Where was all this money? O fea uma sa i ai nei tupe? Fea sa i ai nei tupe? Ah, mea la le e tatau na fesiligia ai. Fesiligia e i ai le, e i ai le vaega foi lele o leoleo mai fafo lea i ai nei. Tatau na latou tilotilo i ai, po o feaveai nei tupe i le course of, le course of life a le tatou Malo ma le tatou atunuu. E, o le tele na o fesili, e tatau ona fesiligia. Ua a e alu atu e ke alu ma, a e alu atu i Samoa e ke alu ma sau 15,000 i o i a foi i fafo. Leai la, ua faasa lava, e le mafai according i le tatou, i le tatou fefaatauaiga o tupe. Ia lea la ua mafai, o lea ua mafai ona alu ese atu ma le afioga i le Minisita, ae po o faafefea ona ave. Ah, o le tulaga tonu lava lena ia au ia, tele lava le a foi, tele lava le tala e tatau ona aumai i totonu i i. Fea o i ai le authority foi lea a le, a le, a le a foi a le Central Bank, a le tatou atunuu. O fea o i ai ia, ia foi ia, fea o i ai, where's good governance? Aua o le mea tonu lava lea e te fesili ai, o fea o i ai ia le, ia le, o fea o i ai ia le faatautaia lelei ma le ioe, pulega lelei o a foi o seleni a le tatou atunuu. Lea tatou te iloa e le o tele se tatou seleni e aumai, a o lea tatou te vaai atu i le alu i fafo, i le alu i atunuu i fafo o tupe nei, ia ma le, ma le, ma le, ma le te i lava ua tolu, e le i atoa le 3 tausaga a lea ua, a lea ua totogi le loan e 100 miliona, e, e milio, e 10 miliona tālā. Ia o lona uiga, a, tele le faalogo fesili lea ua i ai nei lau Afioga Ainuu ma lau Afioga Toleafoa i le, i le alu o le tatou tupe lea e alu ai agai i fafo. E ke silafia lau Afioga le ataata noa le tesa e le i kali aku foi ia le tapaau faasisina ia Toleafoa. O i nei ua lea ua e taunuu mai i nei nei, e i ai la le aai lele e tau o le aai o Saina. O le mea lena e o le mea e saoasaoa ai le tele o le milionea o le aaiga, mo le mea o le fualaau faasaina, mo le aisa ma le mea. E leai se aso e te le alu ai i ina e le tuli ai leoleo ma ni. Mo le mea o le aisa ma le mea o le pauka ma le fualaau faasaina, pau lava lena o le auala e tele ai tupe i inei i atunuu nei lau Afioga i le Ataatanoa. Aua se upu foi faapea e te alu e loan mai sau, ia pei lava ona e saunoa, e leai ma se bank faavalevalea na te aumaia se miliona po o se 10 miliona ia te oe. Ia, na tatou te iloa uma, ia pe lea foi e sao ai lau saunoaga, ke le mafai ona e fealuai mai ni tupe tetele i isi atunuu, i isi atunuu Toleafoa. Malo lava. Ioe, o le, o le tulaga lea ua, lea, lea tusitusi mai le matou vasega. O le, o le agaga pei ona e saunoa ai Atatanoa, faafetai tele lava mo le, mo le tapena. Faafetai foi mo le, mo finale mo le, mo le news foi mai Samoa. Ia lea foi ua i luga o upega tafailagi, o lea foi na fesiligia ai foi le Afioga i le Taitai Sili, ia faapena foi ia le, le afina le Afioga i le hero o le tatou polokalame. Fai mai ia le, le, le afina le, le, le vaega lea le FASA lea i luga o le matasega, fai mai na o tala lava na faalogo ai, ae, ae leai se isi sa i ai i na mea. Ia, e moni ma faamaoni ia, ia le, le afina le faamatalaga lea, o lea ua tuua i le valoa le sui lea o le FASA. O le uiga o lau faamatalaga foi lea Atatanoa, o le mea tonu lava lea lea na fai e tagata na ia Tuilaepa. Malie lava. Latou fai mai ua miliona ma miliona ia tupe la e invest ai ia Tuilaepa i fafo, fai mai ua fia o ni fale tetele a si toeaina mea faapena. O mea uma nei lea na fai e tagata nei i le Afioga i le Taitai Sili. A o le faalavelave la, e oo mai le taimi nei, e leai ma se mea o na mea e sao, pe faamaonia. Le faaleagaga. A o le mea lea ua sau nei, lea ou te manao faailoa atu pea i lau kegi ia e mai talanoa mai, a, leai e le tutusa mea, a. O le mea lea na outou fai mai ia Tuilaepa, o le faaleagaga o Tuilaepa, ae leai ni faamaumauga. A. O le mea lea, e le o se mea na sau mai luga o ni Facebook, na sau sao mai le nusipepa i Samoa. Ia malamalama ai tatou. E le o ni mea foi lea faapea o ni mea foi lea tai pei o kou mea ia na fai i luga i upega tafailagi e aumai kou fake pages na e tau o ola pipilo tulou le faafofogaaga a le atunuu. Ona aumai loa ia lea fai mai ai. O mea ia, o source ia, e le mafai ona talanoaina seiloga e sau mai Samoa. A, sau sao mai Samoa. Ia, o lea la lea ua salalau nei, o le fesili la, e suesue pea, e le faapea ua fai atu se isi faapea ua faamaonia, la e manino lelei lava le saunoaga i lenei taeao. Leai o mea la e sau i le tatou talatalanoa ai ma faamanino. E ese la ma mea ia na latou faua ma faaleaga ai le HRPP, ia aemaise lava le Afioga i le Taitai Sili. O le mea la lea ua tutupu mai, mai le taimi lena a o i ai le Afioga i le Taitai Sili, e le i ai ni mea faapea ua faatau ni ana masini. I Samoa lea ou te talanoa ai, ou te le o talanoa i fafo. Aua o latou tala ia na fai, o fafo lava lea e leai le oa lea e talanoa ai latou. A o totonu lava o Samoa, lea ua tatou vaai i le oa lauli lea e i ai. Lea ua tatou vaai ai, lea ua toatele o tagata molimauina. Ia, o masini ia pei ona e taua Atatanoa. E le i ai ni masini faapena a le Afioga i le Taitai Sili na aumai i lona vaitaimi. Ae a le susuga ia Laauli? A aumai ana masini. Masini ia lea e fai mai tagata o la e, la e fufi i aulama ma, ma mea foi lea e gaga ai ma faapena. O le a mea ua fufi ai, a o mea taugata, a, leaga e le, ma mea sau i le veke, a, o mea e aumai tupe palapala. Lea la ua tatou vaavaai i le, i le fina le, na o Laauli lava na muamua pai lana miliona tālā, a, i lona, i lona maota ma mea uma lava ia. Tau vaai i mea uma ia na fai e le, le FAST, a, leaga le tagata o le matua leaga, a, a pe a faamaonia nei mea uma, o le matua le alofa o lea tagata i le atunuu, o lea e avatu tupe a nai tagata, a, ia e loga e oo se miliona na seleni ia e avatu e tagata i latou agaga foi lea mo le palota, ae se vaai la i tupe ia e taaalo ai tama ia, a, pei o se auala foi lena na faalaka o tagata, a, ae taumafai foi lea ia mai ai le palota o tagata ma le talitonu o tagata, ae matua tele o seleni e le taitai ila se mea a, i fina le i tupe ia lafo i nai tagata. Mea tonu lava na pei ona e saunoa Atatanoa, o le atoaga lena. O le mea e sili ona taua i le taimi nei, a, o lea ua aumai lava, sau faatagata lava le mea, a. O le tele o taimi ia na o talanoaga, a. Tatou la ia le faapea mai o lea e talanoa ae leai se isi na vaai ai. Leai, e le faapena le faiga o le mea ia o talatalanoaga o mataupu nei. E ao ona silafia e le atunuu le mea o lo o tupu mai i le taimi nei. Lea la ua talosaga ia finale ia tatou i o i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai o le HRPP e faamolemole atu i o i le Malo ma tau atu i ai, a, ia suesue tala ia pe sao. A, aua a sao tala ia, e tofu le falepuipui. A, a talanoa le TSA, o lea e sue Sam. A, le a mea ua tutupu ai nei mea uma. A, ua alofa foi i mafaufauga o tagata nei faapea, sili loa totogi mea nei manu e lilo kaka ika. A, e sili na ka kope uma loa mea uma nei aua le lumanai ae le i tupu mai se mea. A, o mafaufauga o le vale. A, Le tala a le Tusi Paia, sau ia oe le vale, a, a ua amia nei lou agaga, o ngā la ia oe fai ma ia ngā paupau, a, o le mafaufauga o le tagata whina le le talitonu i le Atua, a, lea fai mai, faatuatua i le Atua, a, Ni faakuakua la le Atua mea nei, a. Ka kope faapene. Na mau ka kope ai ko koki o ngā mea ae le omai e fai lea mea, a. Le mea moni lava ma le faamaoni ou te le toe faaluaina pei ona e saunoa Atatanoa Tesa, lea ua manino le atunuu. Pau la o le mea, tatou faatali. Taeao foi, tatou toe talanoa, ma avatu foi le fesili i le Afioga i le Taitai Sili, e tatau lava ona tatou uga'i O ga'i. E le sui ga'i faapea e ave ia le alii lea fuipuipui, o le uga'i ia manuia Samoa. Ave ese auala faalatua. Ave ese mea lea. Ia o mea ia tau o soli faavae. Vaai la le soliga o le faavae lea na tatou pesepese atu ai. A. E oo mai le taimi lenei a tatanoa, e le taitai ona faamalolo e le Atua le tatou atunuu. E faakaapeape e le Atua, ua fiu e tatalo, ua fiu e taumafai e se auala a tatanoa, e le mafai. E le mafai seiloga e faasao le faavae. Mea moni lena. A, lona uiga, ua uma ona faasao mai le faavae e ala mai i faamasinoga omai palagi fai, a lea lava e savavali ai. A, ua tatau lava i le, le Ao o le Malo, tau lava le Ao o le Malo, toe mafaufau lelei ma toe liuliu le tofa i lana malelega, toe aumai le malelega i totonu, toe foi i tua e fai le palota, ona mamā ai lea o nei mea uma. A. Ia, a lea ua tatou iloa nei, oka se tupe, a, oka se tupe, 10 miliona, a le safa le atunuu. E le le i atoa ni miliona i isi itumalo ua vevesi. A, leitioa alii. Ae talanoa, tele le feau taua lo faailoa mai ai tatou. Lea la suesue foi ia, ia, ia le tatou, o tatou leoleo. Manatua foi Atanoa lea na e susu mai foi ma fai mai le, le, le tupe foi lea na faatau ai foi le fanua a Laauli, a, le susuga ia Laauli. Ae alu i le taga pepa. Ae alu i le taga pepa. A, manatua foi lena mea na sa tatou talanoa ai. Ka le iloa po fai se suesuega o lena mea, a. Ia, lea foi la tatou iloa ia tupe uma ia na talanoaga i mea ia na faufau, lea e ta te iloa i molimau lenei. Oka, oka, a. E laiti tupe ia e tau mai Sam i tupe ia i tua o mea nei a Tatanoa Tesa. Ioe. Vaevaai la oe i le matautia. Mea la lea, tama ma tina matua, aua le vaivai. Faaauau pea le tatou tatalo i le Atua. Tatalo faatauanau le Atua, aumai le iuka le faalaka. Le iuka lea na faalaka le atunuu. Le iuka lea na faalaka le palota a le atunuu. Lea na faua atoa le mea nei. Fai loa amata ona iloa e tatou, o le tatou palota lea na uma atu na faufau. Na fafau lelei. Mai le faauga o le vaega lea, a, lea toeitiiti lava a manumalo, a na le alu atu la ia Fiame i totonu ua ua lavea ai Fiame i totonu o le vaega lea, a, lea la ua ola faapena ai ma le Afioga i le Sao Faapito, ua ola faatasi. A, o le mea tonu lava o lo o fia maua e le vaega lea se fesoasoani, po o le a le mea e tatau ona fai. A, o le latou chance mulimuli lava le harmony agreement lea na o ai toe molia Tuilaepa. E, ma e i ai ese le sao o le Atua, ua tatau ona uma i ina, ae leai, e le o le finagalo lena o le Atua. Ae lea ua toe amata le mea, a. Ma e mea na te iloa ai le amiotonu o le Atua e le pisipisia. O atu fai le agreement, ua tasi, faauma nei mea, agai i luma, a. Silasila mai lava le Tama i le Lagi, e le o se amiotonu le mea lena, a. Toe faasipa ifo lava le mea, fai mai a, lea la na olo molia ia, ae vaai, fai mai e le Agaga o le Atua le faaiuga, e leai se sala a le Afioga i le Taitai Sili, leaga sa fai i luga o lona alofa. Sa fai e Tuilaepa ia mea uma nei i luga o lona alofa ia maua le filemu o Samoa. Ae peitai ane, na e silafia e le Atua, e le moni le mea lea na fai e tagata nei, o le Pati nei o le FASA. Na, na toe faapio mai lava e le Agaga o le Atua, e lea la mo molia Tuilaepa, ia toe maua ai le avanoa, ia molia ai tagata i le latou soliga o le faavae i le Atua. Vaavaai ai e mamana galuega a le Atua. A, lea tatou vaavaai. O le taimi lenei o le aufai tofa e aumai fafo. Laga mai le tofa i fafo e faamatala mea nei. E leaga le faamatala mai e alu atu i luga le, luga le, luga le lagi. O le a mea na e le faamatala ai mea na faailoa atu e faamatala mea nei? Pei o le tulaga lena a talanoa, e le pisipisia le amiotonu o le Atua. Ua fiu e taumafai. Ia, e le i fai atu lava se isi ia Sam e sau e fai se molimau. A, mau ai le mea, e le i fai atu lava se isi ia Fepuleai e alu i o. Alu lava ia i o. E le i fai atu lava se isi ia Laauli e alu ma ni tupe, e le i fai atu lava se isi ia Laauli ma mea nei. A, o le suega o le amiotonu a le Atua e faaalia e auala faapenei. Mea la lea, manatua lelei le tatou savaliga lea alu nei a talanoa, a, o lo tatou savali faatasi ma le Agaga. E le faaseega o le Atua, lea e fai e tagata nei, tatou agapopogi. Tatou agapopogi, a, e faapea ni mea e tupu mai ni agapopogi pe a, pe a maua mea nei, o le gagā o tagata ae mea faamasino. E faapea ni mea e tutupu mai ni tagata fai mai, o le tatou vaiaso nei o le agapopogi, ua fa tatou afi lea ua uma tatala, toe fitu tatou afi lea i tālā. A, le a la le mea lea ua tupu mai nei? A, ia, taimi nei a leoleo, suesueina le tou amiotonu, tauga suesue. Le tatou vaa lea e oogo ai le atunuu, leai se, se faaiuga a Fiame. O ai e fai ai? O te taumafai lava o te alofa ia Fiame, ae le mafai ona tuua lau galuega o le faamatala atu pea ia Fiame i le sese o lana mea lea e fai. Ou te alofa ia Fiame e le o se isi, ma ou te alofa lava au ia Tamaitai Palemia. Le agaga moni lena o Toleafoa, leaga e le o se isi. Ioe, o le tino, o le toto. Ae pau lea le mea e le mafai ona ou faia ae talanoa, o le tautala i le mea sao. Pau lea o le mea e le mafai ona aveesea ia te au. Po o le a lava le leaga po o tala tagata e fai mai ia te au, ou te tautala lava i le mea sao, leaga na o le pau lava lena o le meaalofa a le Atua na mai ma au, o le tautala i mea nei. Mea sao. A ou iloa e sese le mea na ou tautala ai, ou toe sau foi toe fai atu, faamalulu sese lau tala na fai. Ae leai, o mea uma ou te tautala ai, e tautala mo le manuia o le atunuu. O lea la tatou iloa nei le tamaitai o Palemia o le tatou atunuu a talanoa le sa, e tele e tele o sootaga, e tele foi o sootaga. A o le faalavelave, o mea ia na te faia, e le o faamalieina ai le amiotonu ma le faavae o Samoa. Lea e faatali le atunuu i le faaiuga lea, o le foi lana faaiuga na faatea ai Peresetene lea e faatali le atunuu. O lana faaiuga ma le Loia Sili lea foi e faatali le atunuu i lena faamasinoga. A o lea foi la faatali le atunuu pe faapefea ona suesue nei 10 miliona. O lea e faatali le atunuu po o afea e maua ai Sam. O lea e faatali le atunuu po o le a le taimi e fai ai nei mau mea. Aisea? Aisea? Manatua le Harmony Agreement na malilie mai ai. O le a le mea na fai e le Agaga o le Atua? Na talepe lava, ae mai lava e toe saili mai tagata leaga nei. Tatou fiafia. Moi. Fiafia aua e leai se mea tatou e lusi i mea nei. Pau lava le tatou mea e fai, o le faamatala o tala sao. Ia lea ua saunoa Tatanoa Tesau ua lava lea i le au faafofoga, manino lelei lou faamamaga. Ia o le fesoasoani atu foi lena i le tatou mataupu ma le faaaloalo lava. Malo. Faafetai. Faafetai lava Toleafoa. I. Ia, pei o le tulaga Se lena. isi tatou mataupu Atanoa? Malo. O le o lea e maua foi lea, ia lea ua o lea ua tatala i tua le le susuga ia Vaa ia a, ma lona faletua. Ia o lea ua uma na pei foi ona silafia ia a, lea na amata lea na taofia mai e leoleo amata mai i le aso muamua ia o le masina lenei o Novema. Ia lea ua tatala i tua, ia o le a toe tulai le faamasinoga ia i moliaga a leoleo, ia talu ai ia ia le tele o ma faamatalaga lea sa faia e le e le ulugalii lenei e faasaga, e le gata o leoleo, ia a o nisi lava tagata foi e a nisi tagata o le tatou le tatou atunuu, ia ma le finauga lenei e fai. E oo foi i lua susuga, ia sa faapena foi ona aafia ia i le susuga ia Vaa. Ia le mea la lea ua faamanino mai, lea ua faamanino, lea ua tatala i tua, ia o le a tulai i luma o le Faamasinoga i le masina fou, ia e iloilo ai loa e le Faamasinoga ia tuuaiga, i tuuaiga lea ua fai i ai le ulugalii lenei, aua e, e, e toatele lava o la e talitonu ua matua ova le lē mafaufau o faamatalaga na fai, o tuuaiga na fai e le sao e le moni. A, ia ae tau tatala, ae tau tatala foi ia i le i i i mea le, ia lea tatou te iloa, e tasi lava le vaega lea e feiva e e le ulugalii lea, ia o le vaega a le Malo, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lea foi ou te manatua nai tamaiti foi ia i le, i le misa lea na fai tai i le maketi, i le maketi o ia. A, lea foi na sau ai le susuga ia Vaa ma lana laau foi lele, fue ai nai, nai, nai tamaiti aoga o le, o le, o le, o le eseesega tamaiti aoga lena lea na tupu i ina. Ae ia au lava ia, e, e, o le, o le, o le ulugalii lea, e tatau ona fai lelei i ai se upu a le Faamasinoga. Tatau ona fai i ai lelei se upu a le Faamasinoga. Ia aua o lea ou te faalogo o lea e, e, o, o le ulugalii o i, i le afioaga o Toamua, a, e tatau foi ona ave i ai se warning a le, a le, a le a foi a le nuu. Leaga e le matagofie. Ia pau la le mea, ona o le faipule a le afioaga, ia lea ua agai i o i le faatuatua i le, a, i le Atua. A o le mea lena e pei e avatu ai se tuualalo i alii ma faipule o le, o le, o lea foi afioaga e le tau faatonua, ia a o le tulaga lena e i ai foi lele i le ova le le mafaufau o le ulugalii lenei e pei ona, e pei ona, e pei ona i ai. Ma ia au lava ia, ou te lagona, ia ua lava le la, aua e ui lava foi ina sa'i foi le tamaitai, le afioga i le tamaitai faamasino i le umi na taofi, ia aua o le sao lena, e le faapea a taofi oe e leoleo, ia ona pule ai lava lea o leoleo i le, i le, i le taimi e taofi ai oulua, leai. Aua o le mea e, e taofi oe, e tatau lava le isi available opportunity, ia, na, na, na fai loa lea o le faafofoga i ai ia le faamasinoga ma mea faapena, ia na tuu loa lea, aua e, e pei o le matua tauave lena a le, a le a foi a le tatou atunuu ma le tatou Malo, ma Malo uma lava o le lalolagi. E le mafai ona e taofia le saolotoga o le tagata, tatou nei o, o lo o i lalo o le Malo o Temokalasi. E le mafai ona taofia e se isi le aiatatau ma le saolotoga o le tagata. Ia, ae pei a ova loa mea faapea, ia o le mea la lena na maua. Avatu loa i leoleo, a fai mai leoleo, ia e, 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 e a foi le, e, ua uma ona hia le mataupu lea avatu i tua i leoleo, fai mai, leai la toe faaopoopo i ai nisi aso se lua. Ae faafetai na o le, faafetai na o le lua aso. Ah, faafetai na o le lua aso. Mea na e, i, i, i so o se tagata lava, e tele lava le aoaoga o mea nei mo le tatou atunuu. Ah, e le faapea a e maua loa lou saolotoga foi lele guarantee i lalo o le, o le tatou faavae. E le faapea e Atanoa, maua o loa lou lau fau saolotoga. lau fau manu e le mamao tele tua le, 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 le tala lea. O a la tuutuuga o le tatala mai tua o le susuga ia, ia Vaa ma si ona faletua, la, o a tuutuuga na e aumai ai? Sa ne i toe faia ni post. Sa ne i toe faia. Lea ua misi e ia le faama, ua misi ia le faamanuiaga o le aiatatau. Ia atonu mo le faamanuiaga o le 10 miliona lea ua tatou faalogologo i ai i lenei taeao. Ioe. Ko sa ua kape mai lana TV e le faamasinoga. Tusa o le mea lea na vaai atu fesili leaga o le fesili lena lea mai luga o le matuasega ia Alan Barnes. A, po o a tuutuuga, a, ia, o le a uiga la a faapea o le tuutuuga o le a? O le tuutuuga o le le toe alu i luga e fai ni mea faapea i le taimi lenei. Lona uiga, sa lua fai siaga aiatatau na okay mai le amataga. Ioe. Ia, E leai, e tatau foi ona i ai le taimi e faamuta ai le le mafaufau. Aua e pei ona malie i lau saunoaga ataaatanoa, ua leva foi lava na lipoti mai e nisi ia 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 le faiga maia foi e le e le tu manu ae le tu logologo o le tatou polokalame nei. Ia, na o tasi lava lau tilotilo ou vaai atu i foliga o le ulugalii, ou faapea, a, e maimau fua le taimi e faasaga ai, e faasagatonu. Ae o le, o le, o le tama ia Vaa Ataatanoa Tessa, sa nonofo muamua mai le teine o le matou nuu i o i Siutu, ma i Salailua, i le itu, i le isi pitonuu la e igoa ia Siutu. Ia, ae o lea la ua ou toe vaai ai i i, ua ese lava foliga o Vaa, ua ese foi sikaili o Vaa. Ae pei na manaia lava lona ia olaga a o, a o maupaolo atu foi i o i si a matou ia, si a matou ia nuu i o e le i ai ni ana mea faapea na faia. A, ia ae ui i lea, ia ua tatau foi ona faamuta ua, ua ova foi lona ia le mafaufau. Ae na ou ata la i le taimi foi lea na maua mai ai ia le, ia le, ia le, i le telefoni foi lea na fai mai ai le faamatalaga a le, a le tinā. Ia faapea, faapea mai le tinā, ia ou te alofa tele atu i si au fanau, aua lea foi na faasau i luga i le, i le, i le pepa foi i le isi aso tautalaga a le isi foi tinā mai Aleisa na te i ua, ua tutū atu e fia feola, a. O au faapea la taitai e faapea ou te alofa atu i si au fanau, a la e alofa mai e alofa i le atunuu faapea, oi sole, kua tele faaletonu. Tusa le, o le, o le, o le, o le, o le igoa o le pokalame, tu manu, a, e le tu logologo, a, o le sao lena. Ia la la ua ku nei magu i luga o le Ua tu nei la le manu i luga o moms. Leai, leai. O la e lava e okay lava, a. Pau lava le mea la ua taofi e le faamasinoga ia, ia logologo. Ia. A ua leva ona tu manu a ua taofi, taofi, taofi lau alu i luga logologo, a. Ua manu ia ua leva na ku, ua ku. Na ku lava manu ua taofi e leoleo, a. Ia na uma lea na tu mai. Ia a o logologo o la e alualu lava, a. Ia o le a le mea o tupu? Alofa mai le faamasinoga, ku foi ma oe logologo. Sau lava lea o logologo ku sao lava i luga o le omo. Tusa le Ia uiga o le mea lava lea ataatanoa. O E lelei lava ia o le lou isi, ia. E lelei lava lou oe ia saunoa lava i mea e fia faaali ai lou Ioe. finagalo. Ae aua e te Oi, tagafua e lelei. faaleaga le isi tagata leaga e le, e le, e, e le lelei. Leai, o le, o lau manatu i le tulaga lea, ia vaeane foi le susuga ia Vaa ma si ona faletua. Ua tatou talanoa foi ia Toeaina ma si ona faletua, ona o mea ua tutupu. A, e le aveesea lava lou alofa i ai, ou te alofa i ai ia Vaa, ou te alofa i si ona faletua. E ui lava i nei mea uma, a, E, e, e iā oe lava ia o le meaalofa a le Atua, e tatau ona e alofa, leaga o le tagata na fai e le Atua. Ae le i faia e le Atua ni amio ae na fai e le Atua ia le, le tagata. E tatau ai ia tatou ona faatauaina lena lagona o le Atua, a, ia e alofa i le lua te tuaoi. O le uiga lena o lau tala i fina le susuga ia Vaa ma si ona faletua, o lo o i ai le feau taua lea i tua o le mea le faamasinoga lea. A, matalia le faamasinoga lea e link ma le mea lea ia Sam ma Fepuleai. A, lea na tuaia ai e fina le, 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 le fina le, le, le susuga ia Vaa ma si ona faletua. A, ua matalia ua tatou iloa uma e le o le toeaina ma si ona faletua, e i ai tagata ia i tua o mea nei. A, lea e i ai tagata mea moni lava na ia, pei lea na saunoa ia Ainuu, e le i faapea lava ia le susuga ia Vaa i la aso. A, ua te i ua sui faapea ia, ia le tama. E le se mea na, mo'i a tatou te talie ona o mea o lo o tutupu, a o le mea e te tilotilo ai, o ai la e tu o mea nei, le taua lena o le faamasinoga lea. E amata ai le case lea ia Sam, mataulia, o le lauga le ugaalii lea o fina lea o leoleo, mafua mai le mea lea. Ae tanu te sa. E mafua mai ai i le case lea fina le. Ia, tatou tatalo le Atua o le iloa po o i lea e auala mai ai le le afina le amataga o le faamasinoga lea. Malo. Aua o i, o i, afai ae, ae fina le ae, ae saunoa vaa ma ta'u mai i luma le, i luma o le faamasinoga mea na tutupu, a, ia, tele lena fesoasoani fina le mo le, mo le case lea, e iloa ai o mea uma nei sa faufau. Pei o le tala atu lena a talanoa le Tesa, ae le Talanoa i isi se tatou mataupu mo le tatou taimi. O le, o le isi la vaega i le vaega lea, o ai foi o, ia, ia nonofo pea Vaa ma lona faletua i Aleisa, afioaga o Aleisa, e saini vaiaso uma, i aso, e saini vaiaso uma lava i le 12 i le aoauli, i tai i le ofisa o ai foi o leoleo, a toe taofia o la pepa malaga, o tuutuuga na o le, o le bail condition na o le, o le susuga ia Vaa ma lona faletua i le tulaga lea ua i ai le mataupu lea a lau Afioga Toaleafoa ma lau susuga Nuu, a o le aso 19 o le masina fou, ia o le a fai ai le la a iloilo ai le la mataupu e pei ona tuu ai ai e leoleo. Fai mai Ia, ia, tulaga lena. I, fai mai RTS, e le o se ku manu ae tu logologo, o le amio i manu ae le faalogo. Se ke ofo se nei vasega. Ke ofo au nei vasega se se o Aua ia tou ia. te faapena, e Ko ua tatalo nofo pea lei mo, e. tatalo pea mo nai ia tagata e vaivai o latou mafaufau e i ai le auala a le Alii e musumusuia ai o latou finagalo e tautala pea ma saunoa pea i mea e tatau i ai na saunoa i ai. Ae aua le saunoa tuulafoai, aua o le mea la lea e maua i le fai foi le tatou polokalame ataatanoa i lau Afioga i le Tessa ma ma maua nei, o lea lava tatou te o lava i luga o le laina. Seivagana lava au e le mafai ona ou, e le mafai ona ou tatalia le mea lea o le palalau vale mai, ia ma ou toe faafoi atu latou upu ona pei lea. A o lau Afioga i le ataatanoa Tessa, se a leaga le fia manao e o atu e e ave oe i le faamasinoga, ae le iloa po o le a le mea e ave ai leaga o lau aiatatau lea e te saunoa mai ai. Ae pei e se isi tatou mataupu ataaatanoa. Na o au lava e, na o au lava e fai mai vaa e le avea i le faamasinoga. A o lua matatanoa. Ia ma le Ia, faafetai lava. Toe tasi lava le mataupu lea, o le o ananafi lea na toe faamautuina ai le konekarate foi lea a le a le afioga foi lea le Peresetene o Faamasinoga, le afioga foi ia Lesatelo Rapi Vaai. Ia lea ua toe extend ai le isi 12 masina, ia o le lana tenure foi lele i le o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa a Samoa. Lea la sa sainia ananafi le extension lea e 12 masina. Ia, ae tatou te le iloa i ai, aua leaga o lea foi e a foi e talia ia le mataupu, le mataupu lea e a foi e, lea na ave ai e le afioga foi lea ia Fepuleai, a Fepuleai ia le, a, le Malo, ia i le faamutaina o lana konekarate foi lea i le, i le Peresetene. Manatua foi lea na faauma e le, e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia le konekarate lea sa i ai ia le, le afioga ia Fepuleai foi lea ina ua maea le faiga palota. Ia o le, o le la ua uma ona toe saini le extension na e 12 ia masina. O le, o le tenure fou lena lea ua i ai le, le afioga ia Lesatele Rapi Vaai. Ia, a manatua foi o lea e totogi ia foi ia, o lea lava o lo o totogi le afioga ia, ia Fepuleai, ia toe totogi foi ma le afioga ia Lesatele Rapi. Lua ia totogi, ae tasi le galuega la e o lo o faatino. Ia, ou te iloa, se taimi ona faia lea o le faaiuga a le Faamasinoga, ia ona tatou mulimulitaia foi lea ma usitaia ia le faaiuga a le Faamasinoga, ia e tusa ai foi o mataupu nei lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Aeonuu i lenei vaega o le taeao i le tatou polokalame. Pei e foliga mai e le fetaui ia te au le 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 faaauauina o le o le o le o le konekarate. Aua foi o lea e le o faaaogaina. O le a la le uiga e le o faaaogaina? Sa tatau pea ona amata mai pea i le taimi na e, e, ua, e, e le tatau i le, le tulaga lea mo, mo le afioga i le alii Peresetene. A o lea e le o faaaogaina la, lana galuega lea na, pau lava le mea o le totogi pea ae faatali ia le, ia le, ia le taimi o le, i le faamasinoga, ia ona toe amata mai lava lea o le Peresetene ia i le taimi na taofia ai e le vaega lea lau Afioga i le Ataaatanoa. Ia ou te iloa ua fia faa, ua fia faamuta, a, ua fia faamuta e le va, faamuta moi e le vaega lea le, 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 le konekarate a le Afioga i le Peresetene. Ia ae le mafai leaga la i luga o le faamasinoga le mataupu ataaatanoa. Ia ma le, ma le tulaga foi lea e nuu foi lea aua o le 2/3 o le Palemene. E a foi e mafai ai ona faatino le tulaga lena, pei o le tulaga lea sa taumafai ai, ia i le afioga ia foi ia, ia le afioga ia Puleai. Peitai ane la, ia lea la ua toe fai le, le a foi le extension, ia ae le i maea mai ia mea ia, ia se i tatou talitalia po o fea o le a agai i ai ia, ia le a foi ia le tulaga o, o a foi o, o, o le afioga ia Puleai ma le afioga ia Alesatelo Rapi. E sao ai la ia, ia Professor, o se mea ua ese. Taleafo. E le, e le tele sau manatu i lea tulaga e tatanoa, ona o lea ua uma ona i ai aiaiga o le Faamasinoga. O lea la ua, ua toe tolo i, i finale le Faamasinoga, lea e le iloa po o le a le taimi e fai. Pau lava le, le itu e sili ona taua ia te au, ua i ai le upu e fai ai le Faamasinoga. Ia, po o le a lava le umi tatou te faatali ai, e fai lava le Faamasinoga, o la ua i luma o le Faamasinoga. Ia lea foi o le mea sili ona fiafia ai, o lea foi e totogi le Afioga i le Peresetene. Faaauau pea le totogiga o le Afioga i le Peresetene. Ia, o le auga lena o aute. E leai se mea tatou te faapopoleina i lea tulaga, E le pei o le mea lea sa tupu ia Doctor Tuilaepa ma le hero ia Lealailepule, sa le moni la totogi. Ia, a o le mea lenei, ia, o le mea, o le mea lena e tatau ona fai. Pau le mea lea tatou te iloa nei, e sola lava le amio leaga, e tulituli lava. Po o le a lava le umi e tolo ai nei mea, e tulituli lava, e le faapea e uma i i. A, atonu e, e, e toe sau le isi faigamalo, e tulituli lava. Lona uiga la, o le tele lava o le taimi e tuu ai, o le tele foi lena se faasalaga o le a o se tagata. A, la na te iloa le mea e tatau ona fai, ae le faia. A, ia o mea na a le, a le Atua. Ua leva ona musumusu ai le Agaga o le Atua, ae le usitaia. A, ia, taatia ia la le sala i lalo nei, a o le sala i luga. Le mea la lena lea e fai atu ai le faamatalaga foi lena, e leai se mea e faapopoleina ai tatou, pau le mea tatou te faafetai i le Atua, o la ua i luga o le Faamasinoga. Pe o a lava fesuiaiga e fesuiai mai latou, pau lava ia tatou ia mau pea le toovae ma lava le onosai. I le tulaga foi lea faapea ua toe filifili ai ia le, le susuga foi lena le, le Faamasino lea o le Sa Rapi lea i le taimi nei, ia e le se father le toeaina. E le faapea na fai atu ia whina le le sa e whina le a, leai. O faiga ai a la vaega lea. A, a mataulia foi o le Sa Rapi, o ia na sa faia le faaiuga lea e soli faavae, soli tulafono lau vaega lea. A, ia manatua lelei lava e le, e le, e le, le atunuu. O le, o le faamasino lea, le mau lona suafa i luga, na ia faia le iuga moni ma le faamaoni mo Samoa, e soli faavae, soli tulafono. O ia sa faia le iuga laua ma le, pei o laua ma le susuga ia, ia Vui. Ia Vui. Lea sa faia le faaiuga mo le filemu o le atunuu ma le agai i luma o le atunuu. Ae toe sau lava Satiu toatasi, toe sui le iuga na fai e le a. Ia, e le i faapea la o se, o se, o se, o se, o se father fina lea a le, a le sa, lea e faaauau ai le mea lea. A, o ai lea ua toe nofo ma toe faaopoopo le mea lea? A, ina ua tatou iloa uma lava le tagata o nofo ma toe faaopoopo. A, ia, o la e mama ia le afioga ia Lesa Rapi i lau na talitonuga e le fai sau tala e mafai ona fai atu i ai. La lava savali lava le faamasino i luga o ala o mea. Ia, o lea foi e totogi ia, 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 e whina le ia, ia, ia Fepuleai, la lava savali lava ia le, le afioga foi le President a talu ai, la e savali lava ia le Tulafono. A o ai la e le faia fuafuaga nei, o lau vaega lena lea ou te talanoa ai, o outou lava na, a, o outou lava na ua malepe ai le faavae o Samoa. Ae sa sao lava na faia mai e le afioga ia Lesa. Pei o le tali atu lena, mea na e le faia ai sau faamatalaga i le tulaga lea, ou te faatali pea se oo maua ia lau vaega lea, kulikuli a. Malo le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa faapea foi lau Afioga i le Ataatanoa o le Tiasa. Talitonu foi ia ua faagata ai i i tatou mataupu ona o le tatou taimi. Ia ae avatu lea avanoa i lau Afioga i le Ataatanoa o le Tiasa, ia aua foi fofoga mai o tatou tala fou ma tatou taumavae mo lenei aso. Ia, pena lea. Ia, faafetai tele i lenei foi vaega o le afiafi e tusa o le, o le taeao. Ia po o le auli foi, ia i le tatou polokalame. Ia, ae a, o le a auina atu loa tatou tala fou, ia, i lenei foi vaega o le, o le tatou polokalame. Faafetai lava lau susuga NU o tatou tala fou, ia, o lenei, lenei foi taeao, ia, e auina atu lea, ia, i le lagolago mai a tatou paaga masani, ia, o le tatou polokalame, ia, o le, o le pei lava ona, ona masani ai, ia, e aemaise foi ia le, le afioga ia, a, ia le afioga ia Felise, ia, ma le, a, le loaloa o le tatou, a, o le tatou aulagolago i tala fou, ia, o lenei foi aso. Ua faamanatu mai se Faamasino Sinia o le Faamasinoga Maualuga a Samoa, o le manatu o Samoa i lana aganuu o le aoaoina o fanau Samoa i le sasa ma le tā, o le ala tonu e ai, e le tonu ma sao lea manatu. O lea manatu na faaalia e le Afioga ia Vui Clarence Nelson i sana saunoaga i se mafutaga tulituliloa o lo o faia i le faletalimalo o le Taumeasina i le vaiaso nei mo aiatatau a tamaiti a Malo Aufaatasi ma o latou saolotoga. O le Afioga a Vui o se sui auai o lea Komiti a Malo Aufaatasi. Faaalia e Vui ana lafia o tau amata lenei fono e tele faafitauli o lo o aliae mai pea, ma ua faatupulaia mataupu e aafia ai alo ma fanau laiti o lo o auina atu i le Faamasinoga. Ma o se tulaga e lagona ai le faanoanoa ona o le sauaina pea o fanau i Samoa nei. O le aso ananafi na toe sainia ai e lana Afioga i le Ao o le Malo o Samoa, le Afioga i le Tama a Aiga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, le faaumiumi atu o le konekarate galue mo le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, le Afioga ia Lesatele Lapi Vaai. O le faaumiumi atu o le konekarate a le Afioga Lesatele Lapi e mo se taimi e 12 masina. O le Afioga Lesatele Lapi na tofia e le Faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae faamuta le sa avea Peresetene sa i ai o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, le Afioga ia Fepuleai Atila Ropati, lea sa tofia e le Faigamalo a le HRPP. O lo o talia e le Afioga Fepuleai se faaiuga a le Faamasinoga i le aveesea o ia mai lona tofiga sa i ai, ae le i amata le Afioga ia Lesatelo Lapi Vaai. Ua maea ona faatonu e le Faamasinoga le Matagaluega o Faamasinoga ina ia toe amata ona totogiina atoa ia le totogi sa i ai a o le i faia le faaiuga a le Malo i le Peresetene sa i ai, le Susuga ia Fepuleai Ropati. Ua faaalia se gau le malie o le tinā ia Vainalepa Fepuleai 73 tausaga o Tafaigata, ona o le tele o saolotoga na tuuina atu e le Faigamalo a le HRPP ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi latou te maua pe a ua o latou eleele sa nonofo ai i Sogi, ae agai e faamautu i eleele ua faamautu ai nei i Tafaigata talu mai le tausaga e 2020. Saunoa Fepuleai, o lona lagona e oo mai lava i le aso e le i mafaia lava ona maua e i latou le saolotoga e tatau ona i ai i le faaaogaina o a latou eleele ua siitia i ai latou e pei ona sa i ai i le taimi a o nonofo i Sogi. O lo o avatu pea tusi lapatai mo i latou e le Faalapotopotoga o Eleele a Samoa e faasa ai lea mea, a e pei ai le taaalo a latou fanau ma fai taaloga i le aoauli, ma ua ia manatu ai ua leai se saolotoga ua latou toe maua pei ona i ai a o nonofo i Sogi. Na taua foi e lea tinā na tautino e le Malo a le FAST i faatosina o le faiga palota tele i le 2021 ua tulai mai ai a tulai mai e saoloto uma i latou mai Sogi i le faaaogaina o a latou eleele o le a ave i ai latou te faamautu ai i se olaga saoloto e matuai maua ai le saolotoga i le faaaogaina o a latou eleele. A o lea toeitiiti lava lapatai i latou i aso i so o se mea e i ai i latou te faia. Faamaonia mai e le Taitai o le Itu Agai ma o le faipule foi lea o le itumalo o Lepa, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, lona fiafia tele ma le faafetai ina ua faamatuu atu e le Malo se isi vaegatupe o lana uluai miliona o atinae a lona itumalo ina ua faamatuu le isi $150,000 ma ua atoa i ai ia le $350,000 mo ana atinae a le itumalo o Lepa. O le masina na tuanai atu na saini ai e le Komiti o Atinae a Itumalo ma le Komiti Faafoe a le Malo le faamautuina atu loa o lea seleni. Saunoa le faipule o Lepa Tuilaepa Sailele Malielegaoi, faafetai ua maea atu le isi vaega o le tupe ma mataupu ma o le a agai loa i luma le atinaeina o le afioaga o Lepa. Ua leva ona taofia le seleni a Lepa ona o le finagalo o le Malo e tatau ona faasaosao lelei pepa o le foai mai sui o le itumalo, ae sa manino tulaga faapolokiki sa faatuai ai ona faatino lea tulaga. O se tasi o tulaga sa faatuai ai ia le faamatuuina atu o le seleni a Lepa, o le seleni a Lepa e $60,000 sa faamatuu atu, a o le $200,000 muamua atu mo le itumalo mo le totogiina o le lisi o fale e faatino ai ia le poloketi. E silia ma le 84 tagatanuu mai Samoa nei ua faamaonia mai le malaga atu i Amerika Samoa i le pemita le tumau e 7 aso ua silia aso e faataga ai na ulufale i lea motu e pei ona faamaonia mai e le Ofisa o le Loia Sili a Tutuila i le aufailipoti i Amerika Samoa. Saunoa ia le Loia Sili Fainu'u Lelei ala i le mautū mai ia i latou uma nei e malaga atu i lea pemita faapitoa e toafa. E le i toe malaga ina ua maea ia lea piliota. I lea lava lipoti o lo o lipotia mai ai fo'i le sologa manuia o galuega tumau manuia o galuega tumau o le territory ma e silia ma le 1,300 tagata mai Upolu nei ma Samoa o lo o aafia ai i le taimi nei. Ua faitioina e le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Alalatoa Rosela Lo Papali'i leoleo i le umi o taofia i tafa i i le falepuipui i le ulugalii o Maylin Brown ma Vaalele o Mailin. O Mailin ma Vaa na taofia amata mai i le aso muamua o Novema ma na tuu e toe tatala mai i tua i le aso e sosoo ai peitai o le talosaga a leoleo e toe faaopoopo ai aso e 2 na loka ai. Ina ua tulai Vaa ma Maylin i le faamasinoga e manatu foi le tamaitai loia e le o talafeagai ia le taofia ai o lea ulugalii i se umi atu ma le 48 itula. E 200 ia moliaga ua moli ai Vaa ma Maylin ma ua faatonu e Alalatoa leoleo ia faamaea a loa a latou tuuaiga faasaga ia i laua nei ua molia ia lea ulugalii ma e ogaoga moliaga faasaga ia i laua. O ia moliaga e fesootai ma la tuuaiga ma tusitusiga i le api o foliga ma o tuutuuga o le lokaina ai o i laua ma le tatala mai i tua. Muamua, taofia e leoleo o la pepa malaga. Lua, taofia o ni laua post i lea i le api o foliga. Tolu, o le nonofo ai pea i Aleisa. Fa, o le saini i vaiaso uma i le 12 i le aoauli. Ma lima, o le aso 5 o Tesema o le a toe tula'i ai laua i le faamasinoga. Tala faaiu, ua manatu le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ua tatau nei ona soloia le maliega lea na sainia e le HRPP ma le Malo o Niu Sila lea na amata ai e Niu Sila ona amatalia le quota lea ua faataga ai ia ia na avea tagatanuu Samoa ma sitiseni a Niu Sila. Faaalia e Tuilaepa i le afiafi ananafi o le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga a Niu Sila lea na fai mai o tagata Samoa na fananau i luma mai o le 1959 a o i ai Samoa i pulega a le Malo o Niu Sila o sitiseni uma i latou ma e tatau ona soloia le 1,100 tagatanuu Samoa e avea ma tagatanuu Niu Sila i se taimi lata mai lava. Tala la o le mai le i Samoa nei mo lenei foi vaega o le tatou polokalame e faamanuina pea ia le faatasi mai o le Atua mo i tatou ia i lenei foi aso seia tatou toe aulia ia tala fou i le aso a taeao. Faasoifua ia ia le mamalu lautele o le tatou atunuu. Ae nuu ma Toleafoa. Malo. Faafetai i lau Afioga i le ataatanoa a le Tetsa mo tatou tala fou o lenei taeao. Logo faatutuila le faafofogaaga a le mamalu a le atunuu a o e saunoa, aua tala i mea tupu o le a tupu tautupu mai Samoa. Tau ia ina ia agalelei le Atua i lau Afioga i le ataatanoa a le Tetsa, maua pea lou malosi aua le logo puialiiina o le mamalu o le atunuu i mea o lo o tupu mai si o tatou atunuu o Samoa. Ae atanoa, ia, avatu lea taimi e te faasoifua mai ai i le mamalu o le atunuu ma tatou taumavae ai, a ia manuia lava toega o lenei aso. Ia faafetai lava Aelanuu, faafetai foi mo le avanoa sa tatou fefaasoaai ai i lenei taeao. Ia o le tatou faaiuga lena o le tatou fesootaiga i lenei vaega o le taeao mai Samoa nei, faamalo atu le faafogafoga mai, ia tau ina manuia lava ia fuafuaga a le tatou atunuu i Niu Sila ia ma Ausetalia ia ma so o se vaega o le lalolagi o lo o maua mai ai a tatou faasalalauga. Faamanuia ia le Atua i fuafuaga uma a le tatou atunuu i lenei foi aso. Faamalulu atu foi se upu le tautamalii i lau faafogafoga mai, ia ae tatou feiloai pe aulia ia le aso a taeao. Faasoifua ia. Soifua ia ataata noa le tesa. Ia o tatou pokalame na mo lenei aso Samoa lou atunuu e pele i le loto ma le agaga e le i tapunia le tatou pokalame toe talosaga i le agaga maualalo ma le faaaloalo ia sina tatou faigameaalofa mo le afioga i le tatou polofesa ia Doctor Afualo Luagalau Faletauloa Manu Woodsalele, ia lea ua amatalia i tatou ofisa i le $500. Luga o le api o foliga faapea foi luga o le YouTube. Faafetai tele lava le tusitusi mai. Faamanuia tele le Atua mo outou uma i lenei aso. Ia aemaise foi le mafuta mai totonu o falefaigaluega o nisi o le mamalu o le atunuu, luga o le alatele, faamanuia le Atua ma puipui outou, foai le malosi, ia aua le sailiga o le tamaoaiga, aua ia manuia o aiga, le tapuaiga a matua i maota ma laoa, tapuai ma le Atua ma le Agaga Paia o le Atua e manuia ai outou aso. Faamanuia foi le Atua i fanau i totonu o aoaoga, ia aemaise le mafuta mai o le tatou atunuu i totonu o maota gasegase. Tatou toe feiloai i le polokalame i le aso a taeao ma le Afioga i le Taitai Sili, ae faasoifua ia Samoa mai le Maota Samoa viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Ia